Dwi yn steddis heddiw. Ww, deja vu. Steddfod! Esyllt Ethni-Jones yn cyflwyno Colon Cymru. Da ni gyd yn gwybod beth yw'r Steddfod, travelling circus llawn beirdd a clowns. Ond heddiw, fi am siarad mwy am gystadlaethau'r Eisteddfod, achos dwedwch be liciwch chi am Steddfod. Fan hyn mae'r cystadlaethau yn digwydd yn yr Eisteddfod. Mae yna 4 gwahanol fath o gystadleuaeth. Siarad Cymraeg, canu Cymraeg, dawnsio disgo Cymraeg a sgwennu. Mae fel Britain's Got Talent, ond dyw'r beirniaid ddim yn cael byddio, a mae pawb yn Gymraeg, felly dim ond glyneithwy ac Only Men Allowed sy'n cael trio. A'r ci nath curo glyneithwy, achos nath e ddim siarad, felly falle bod e'n gallu siarad Cymraeg. Nes i ddim ofyn iddo fe. Mae yna lwyth o wobrau yn yr Eisteddfod. Dych chi'n cael eich gwobru am bron iawn odli. Diolch yn fawr. Gai wobr am sgwennu tweet? Diolch yn fawr. Gai wobr am canu can? Diolch yn fawr. Gai wobr am dawnsio dda? Diolch yn fawr. Gai wobr yn dysgu Cymraeg? Diolch yn fawr. Be os dwi'n siarad fel hyn? Diolch yn fawr. Be os dwi'n chwarae offeryn? Diolch yn fawr. Maen nhw'n gwobreo unrhyw beth. Ac os ti rili eisiau sylw, fedri di gael dy wahodd i berfformio. Ond dim os ti'n ferch. Os nad oes gen ti fun sticker attached, mae rhaid ti chwarae gig cyflog teg mewn rhyw hotel yn Bali. Pŵer genod! Mae'r rhan fwyaf o'r gystadlaethau yn ofnadwy o bwysig a boring. Os ti yn y gynulleidfa yn gwylio cystadleuaeth, ti ddim yn cael siarad, bwyta na heclo. Top tip fi fy nhau'r Steddfod fysa aros adre a gwylio fe ar y teledu. Neu gwylio rhywbeth gwell fel bargain hunt. Un peth braf am gystadlaethau'r Eisteddfod yw'r ffaith bod ein diwylliant yn cael ei hybu a bod pobl ifanc yn cael hyder wrth berfformio a defnyddio'r iaith Gymraeg ar lwyfan. Ond fi ddim yn fan yn hun, mae bach yn pretentious yn dywe. Well gynnau yfed. Felly, dyna chi, cystadlaethau yr Eisteddfod. Os ydych chi'n nabod rhywun sy'n heiddi cadar newydd, tagiwch nhw yn y sylwadau. Fi'n mynd i smasho Sam Tan!